Michael Roberts ydw i, sefyll yn ganol mis Mai, yn barod dros y blaid ar ran ganolbarth Môn. Dwi'n 31 mlwydd oed, wedi fy mngeni a magu yn Llangefnin yn Ynys Môn. Wedi mynegu ysgol y Graig, wedyn ymlaen i ysgol gyfyn ac i ysgol i Goleglin Llifon wedyn i neu gofal anifeiliad. Rwy'n nyrs milfeddygol wedi bod erbyn hyn ers dros 10 mlynedd a wedi ymgartrefu yn Llangefni yn Môn. Dwi'n fam i ddau ac yn briod. Dwi'n sefyll mis Mai o ran y bobl fwy na dim. Dwi wedi bod yn holi'r bobl leol be maen nhw angen yn eu cynghorau'r flwyddyn yma mewn ffordd. Pethau mwy o pwysig maen nhw ddeud ar y funud ydy mwy o pethau ar gael i'r ieuenctid ac i bobl ifanc o gwmpas Llangefni a Môn. Digon o bethau iddyn nhw wneud, digon o bethau iddi ddori nhw, dim yn uniongyrchol dŵr ysgolion, ond yn y gymuned hefyd. Dwi'n meddwl bod hyn yn bwysig ofnadwy bod yn plant ni efo lle o fewn y gymuned. Dwi hefyd yn meddwl dan wneud hyn, mi wnaeth o helpu pethau gwahanol fel ymddygiad cymdeithasol drwg, ac hefyd mater cyffuriau. Mi fi sy'n siarad efo rywun mond wsos dwytha ac oedden nhw'n deud bod plant mor ifanc a un o'r ddeg ar y funud yn smocio cannabis. O hyn yn sioc enfawr i mi, yn enwedig efo mab y 9 oed adra. Felly dwi'n meddwl bod hi'n bwysig iawn canolbwyntio ar y pobl a plant ifanc sy'n o gwmpas ein ardal ni ar y funud i wneud siŵr bod nhw'n cael bob cynnig mewn bywyd a cael y gwybodaeth cywir i fedru wneud penderfyniadau cywir am bod nhw yw ein dyfodol ni mewn ffordd. Rhywbeth arall sydd wedi dod i fyny'n bwysig hefyd iawn ynglyn â addysg ydy llefydd mewn ysgolion ar y funud. Mae yna bryder mawr ar y funud, er enghraifft yn Llangefni, bod yna digon o lefydd mewn ysgolion meithrin. Mae hyn wedyn yn mynd i gario ymlaen mewn blynyddoedd bod yna digon o lefydd mewn ysgolion. Wedyn dwi'n gobeithio i fod yn onas, mi fedran ni wneud lle i'r plant yna er mwyn bod nhw'n medru mynegu ysgol leol a bod nhw'n goro trafeilio fel maen nhw ar y funud, milltyroedd allan o'i catchment, mond i gael mynegu ysgol leol. Dwi'n amgerddol iawn am yn iaith a dwi'n gobeithio hefyd bod yn medru hybu'r iaith Gymraeg yn fwam i gael stats yr iaith Gymraeg yn ôl i fyny ac yn bod yn hyderus yn ein iaith ac i fod yn brawd mewn ffordd bod yr iaith gynnon ni. Dwi hefyd felly, os fyswn ni'n llwyddiannus, yn gobeithio magu hyder yn ôl i'r bobl fel yn eu cyngor ac yn eu cynghorwyr mewn ffordd yn Môn. So dyna pam y dwi'n sefyll. Diolch i chi am wrando.